APHLC Law Secretary Samson Teron pen kedamtang Rongker arni Facebook along comment kipi aputhak puthot lamklar kipiponthu. Lasonsi Arkoi niphai sirkep arni APHLC amaiphu IAS retired J.I. Kathar aboha along APHLC Law Secretary Samson Teron pen kedamtang Rongker karkli arni Facebook along comment "Rest in peace" pu kipidun aputhak puthot lamklar kipiponthu. Tangte APHLC Law Secretary Samson Teron lapen APHLC Youth Wing atum ahin pen pherangke amei along kaningjepon alamthe penle non angton pen alanglitum alamthe penle arjupon-ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Kevang pen. Ladak nanglitum kepha ateng pen kevang apor akero pi pajir-iklo, kardom. Nanglitum aphan pini pherangke ate media ahoi atum aphan nangkephan nangkok alamthe ke lahenlo. Non malom Facebook malom huri sai alamthe jasemet ilitum Karbi aron barim atum kirim jasemet la Rongker lo. Niphai pho arni lake itum rong kepamesenji aphan, laso aphan isi religious festival lo. Laso along neli ke-wish dunji pu lake hirjume kipidunji pusi areng lo kolam neli tokdunlo. Setame neli tokdet aphi kopuson lo ma pu chechinine. Amatsi nelitum kangni la alangli men lake Sonjoy Killing pulo. Alangli Umen Ingti arong asor ma lo alangli. Lapen nelitum kangni Sersing Bey, lapen alangli Dida Killing. Lasi alanglisi neliphan nang-call lo, amatsi, "Sir, nangli ketokdun mistake detlo," pusi neliphan nangpulo alangli. Amatsi kopisi ka-mistake lo laho pu alam lo he. Amatsi neliphan, anke a-link nang-share det tha pulo alangliphan. Neli pulo WhatsApp along amatsi a-link nang-share lo. Amatsi neta open lo. Amatsi Rongker karkli along le nangli ke lason ke tokte bo pu alangli ta nangpulo. Amatsi neli ta tokte tema lason ke neli ha bihek pen tame school charli rapet, ba non college level an tame, ba rong rup an tame, ilitum aron barim punon, Christian punon, lapen kaprek kaprek adhorom kirim atum jirpi jirpo do-o, lapen dopik hangjang, seta nelitum pini arni an tame, neli jongjong tame lason ingho pen ketok ke aphi lang lo tame ingho pen pe barbi. Lasi alanglisi neliphan birta nangpilo, nang-call lo, amatsi a-link nang-share det tha pulo, a-link nang-share lo. Amatsi hadak ke hirjume kipi along abang ke "Rest in peace" pu doro. Alangsi nangpulo he, neliphan amatsi labang ke nangli mistake detlo sir. Lasi koson lo ma la chepakrek detlo pu abangsi neliphan nangpulo. Amatsi a-link nang-share detlo, amat neli tame chepakrek dundetlo hadak abang. Amat anke aphi matha thulo, neli "Rest in peace" pu ke kosonsi Rongker karkli along le neli ketokpo. Lake "Rest in peace" pu alamthe abang ke itum chini, kethek kere media korte atum an ta chini. Lake bang kithi kejang ahutsi laso abang ke ke-wish dundun. De chom rong me dam pame non dei ho pusi ningduk pensi ke-wish dundun lake. Lasi aphi abang neli chemathadunlo, neli toklongle lapuson le ketok-i kali, kosonsi "Rest in peace" pu tokronglo pu alam lo neli methang chemang haklo. Lasi neli aphrangsi kachemathadam abang ke komatnesi fake account nangpudetlo la pu ta neli chemathadam lang. Lapen kopine WhatsApp along tame bang nangke-troll pi pine ta neli pidun lang dei. La fake account bon pu alam. Ako aphi arni kangsam thulo, ijirpo bang nangthan thulo. O sir lason pulo tangte, ante fake account pulo tangte kaprek kaprek a-number pensi klemji mati di. Amatsi aphi kalilo ante, la komatnesi nangli men pen hack detlo, hackers atum. Lasi hackers atumsi ketokdunlo. Apot lake nangli account hack detlo pusi neliphan nangthan thulo. Amatsi neli lahai IT nake lapu-an expert kali, thek-o kali, koson tong ke-hack lo ne setame lason ta dobom pusi bang jirpo na birta nangpilo. Amatsi ke-hack lo bon pu tame neli ako aphi abang statement tame chipidunlo jahak tomlo. Amatsi neli hala clarification kachipi along abang ke, neli diya ta chohang-etlo alam abang ke, hala Sonjoy alangli henlo, alangli men si dak screenshot pipin along ta theklongji. Sanjoy Killing alangli henlo. Lasi aphi athu abang ke fake ke kali, neli account lo, lapen ke-hack pu alam ta vangthulo mati di jirpo atum nangthan masi neta, kamatha halaso ahut abang ke kopi dong acheplanglo ma pu neli ta pon chini-o-edetlo, amatsi ke-hack lo bon pu tame neli statement pidunlo, klardak alam abang ke. Amatsi halaso ahut abang ke ne chepa-correction dunlo, je neliphan nangdiya-detnon, lapen neli ketokdunji pu ke, hirjume areng along alam pen have peace upon them all pu. Arnam hirjume padunnang, kadokave aphan ta laso arni ongdung. Chotli si phejo itum kekroi kurusar atum aphan tame, hirjume padunnang, ansose rong chingthurji aphan pusi, neli hadak have peace upon them all pu toklo. Amat aphi thu abang ke non jirpo atum lo kadokave nangthan unthulo nelitum aphan lapen kosonsi lason rest in peace pu kedokoklo. Amatsi jirpo atum pen kadokave nangthan thulo expert atum, lake mobile along dodo, lake auto correction a-problem. Pini niphai pu tokta nephu pu vang rong ti, ketype ahut ahut pen ke lason cheplangdet. Tokver te. Tokver te. Toktang dokok. Ketoktang dokok pulo tangte lason dokok titi. Lasi lalo, lasi a-problem abang ke, non abang ke rest in peace pu abang ke lake theklorlo, lake toklonglelo neli abang ke. Hala, have peace upon them all pusi ketokji pu amatsi rest in peace abang langlonglo. Komatsi pi mati di. Lasi inut banghini akorte ingjir atum Messenger along ta nangpi. Nangli toklong ma sar laso alamthe nelitum chini ateng ke nangli ketok tiji laso alamthe ke pusi nangpu inut banghini atum ta. Amatsi ne Messenger along nangpudunlo he. Maybe neli ketok ketoklongle, ako lake neli ta chini, Karbi mate khei aphan keklempi ke, nelitum ke rat aphansi keklempilo apot, aron ta nelitum plakple, dak kaprek kaprek aron do, awareness keklem an tame nelitum keklem kaprek. Lasi plakple, lasi non a-problem abang ke auto correction a-problem lo, la mobile along ta. Lasi pini kethe keding atum aphan tame ne kepaklar kangtung ke lahenlo, neli bihek pen tame lamthe ketok alam ke kaprek lo, heloving alam lo, ingho pen amatsi neli religion alam ke matter te. Lapen ning klarsap pensi neli klemponbok party along tame. Lasi alangli le neliphan screenshot nanglo le asonte neli methang ta chininelo. Alangli henlo Sanjoy Killing. Lasi mo-an alangli tame lamthe si hini bang ingjir tahai. Lasi alangliphan tame lason menmen nangkelo pen neliphan nangpachini thek apot ta alangliphan ta chorolo. Athema neli chechinine pu asonte hedi ho, dam aret pu lake. Kopi tong kacheplang ne neli thang chechinilo. Tame alang nangli mistake detlo sar lake tok ke. Amatsi neli chepa-correct dunlo. Lalo alam abang ke. Lasi todap lahai kadokave itum ingchap-etlo, lapen a-problem abang ke auto correction a-problem lo mobile along. Amatsi ilitum Karbi mate aron barim kethek kere kurusar atum, rong asar atum along itum Karbi customary law ateng pen, aron ateng pen patodap nelitum Phumen Ingti arong along, rong asar along. Rong asar along amatsi itum damlo. Kove banta kadokave nelitum ledamlo haladak. Emo chepangduk damsi. Lapen alanglitum an tame chinine laso aputhak ke, rong asar atum an tame haladak lason sonlo pu, kurusar atum chini athe network ave. Setame alangli haladak a-representative lo, alangli si neliphan nangkethan amatsi, ilitum lake tokkai apotsi, ilitum ahok alam lake itum chethan nangde nai pusi, ilitum todap dam pen, emo ta chepangduk damlo, lapen customary law ateng pen tame itum kove banta tame todap tidamlo. Lasi non neli kachiningri abang ke jirpo jirpi korte ingjim kirim atum tame, ilitum chini, India adet ke lake itum secularism, secular penang apotsi kethe keding atum an ta chini, non kethe keding atum an tame Messenger along, WhatsApp along personal nangkelo tame hedi akeheno nangpupe. Hai abang ke. Lasi penang an kachinine det atum abang ke nangpulo, o lason ne ketok chenam tahai lo mene pu. Nangkangton nangkangthi dolo neliphan tame, an ke nangton, an ke nangton laplo. Setame neli ta lason ketok intentionally kelangselet pen, komane adhorom aphan kelang un-e pen kahijim pen ketok kalidet apotsi ison pen abang ke rat athengno nelitum lam klar tame nangchipithulo, lapen neli hijim je, lapen kahijim nangji alam masi ave, athe itum constitution along tame itum aphan varsai nangpipo, klardak alam lo labang ke. Lasi non aron barim kekroi arat do-an kurusar atum aphan tame, lamklar chipi thulo, labang ke nanglitum intentionally ning keter keho pen tok kali, lake tok kai. Nanglitum kebhul ke dokokji, aju tame, lasi latum aphan pachinilo, la mobile a-problem abang asapso dokok, la IT pipine abang neli ta pon expert do-e. Laso alamthe abang si nanglitum aphan pachini thulo. Lapen inut banghini neli non amen pudetpo. Lamthe ajat punon ilitum rat akam si keklemlo tema ba itum hamphang kaprek kaprek atum leaders atum an abang ke komane lapuson tok pu pen amat ale cho-en un pen sakdun sisit nangne pu abang si neli choningri. Athe non juno pikpik neliphan nangketok hedi, Kangjang Terang. For example, inut alangli ke Langpher pen ahut isi MAC kemandun abang lo. Juno pikpik. Karbi angbong si ron chithur pun nei pon anjo. Ketok. Lake kemesen kali. Nelitum komantu neta ining keso pen lason puke. Lapen ron kachingthur kali. Itum keklem nangji abang ke lahenlo. Itum Karbi tribal atum aphan kepangrum nangji akam si itum klem. Non ne Karbi angbong lake aning pachesopo. Lasonsi pachetheng pachechok nangpo. Apoint abang daiwai nangpo. Lapen inut abang phudo thulang akhai Surjo Rongphar. Surjo Rongphar ke neli methang Borjan constituency along a-EM lo non, medical EM arokong. Non dobom junopik alang ketok tame. Ingnar pasak bom nai pusi alang ketok. Lasi alang BJP along le klem tame, athe inut matured leader pulo tangte, hala arlo akarsik alam abang ahok kalima kalang abang chedendun chot si kimi. Lapen chedendun chot nai alam ketok abang. Quick to listen, slow to speak, areng kelok alam pen ado. Karju abang itum arjudun paprap nai tema seta kalima kalang abang chap nai pulo. Ingnar pasak alam nangpo kejun mesen ahormu kali la. Ini kan tidak. Lasi kevangjilang komane non neli pine tok kai pen lapuson dokok apot. Komane atum mo future kevangjilang aporson misi ke neli Karbi Anglong arat jirpo jirpi atum aphan an tame, nanglitum athengno tok kai apot diya chohang thulo. Lapen ning oi nangne, ilitum Karbi ke ke-ong doya Karbi ta kali itum chinghon nangji. Lapen chingjinso si klem ponbom nai, athe itum ke aphrang kevang si itum keklem nanglang. Lasi komane anim jongsi mo, komane aron ban atum sitame Christian against mane tok kai tu tahai. Halaso ta Christian atum sita itum diya dun nai. Athe kadiya henlo ke thenai lo pirthe ke. Kadiya lo pulo tangte kanghon ke dokok pusi kadiya. Lahenle itum charli dam nangji. Lasi la banghini akorte lapen inut dothulang. Mirjeng Kro tame alangli inut ahut isi student leader lo. Non kalang. Alang non ta kalang bomlang. Alangli neliphan nangketok lapuson aron barim atum aphan, anim atum aphan kahijim ke akai si me sakse pusi tok halata. Lasi alanglitum ason son ta inut thekser a-leader atum abang ke cheden chot asonte pusi neli pathadam. Hala chinine det atum arat atum le, rong arat atum le kaprek lo halatum ke. Sitame inut educated amonit atum ke menmen ason comment pine pidun phit. Kedar asonte mesenji pu. Lalo neli ahin pen ke lasi kadokave aphan ta ning oi, ipin pensi neli lamthe abang paklar ponlo. Tangte. Alangli non nelitum APHLC Law Secretary, akhai Samson Teron akehai pen nelitum athengno klardak alam nangchethan-iklo. Tarik 5 si laso alam kineklang, ta pini ke tarik nerkep an nangliroklo dei. Pi apotsi laso apor enchet ma pulo tangte alangli methang ta confusion do. Confusion alam abang ke lalo, alangli methang mata chipulo, je alangli ke aning arlo ke lason rest in peace pu ketok alam ke asap ta aning arlo vangve pusi alangli chethanlo, lapen alam ta ahoklo. Alangli ketokvekpo alamthe abang ke, "Have peace upon you all," pusi ketok. Je alangli laso a-wordings alangli typing lo, mat hadak nangcheklang rok abang ke hala rest in peace nangcheklang roklo. Lasi alangliphan, amu alangli ke ne bung neli si alam neli ning chibinlo. Pu Killing Sangho alangliphan direct karju pu. Sir nangli ketok mistake detlo pusi kipu. Alangliphan nangli mistake detlo pu labangso question karju ke, athe ke lalo alangli, alangliphan chini pame. Je Teron Sangho akehai ke lapuson kijun dak alam ketok te, lake ka mistake lo pusi alangli la chinilo. Alangli ta meson si nang ke. Jongsi alangliphan, alangli ta alangliphan chini pame. Laso amonit kaheno, aning kaheno, masi ketok pote nangli lason tokte ta nangji apotlo le sir, pusi alangli ta pu nangji apotlo. Seta kecheng kecheng pen nangli mistake detlo pusi alangli kani. Lalo pote itum chini nangpo, alangli ta Killing Sangho ta, Teron Sangho pen chini pamelo, alangli lapuson alamthe ketokte veklo. Aning arlo pen ke seta lason cheplang detlo pusi, aphi alangli chelang thulo pu, dei, chelang thulo masi, oh, lake lasonlo. Amatsi alang direct chepa-correction pitlo pusi alangli nangpulo, nangthanlo. Ta alam ta holo itum social media theklonglo. Chepa-correction pitlo angke aphi alangli chemathulo, neli tok longle vekle, kosonsi lason nangkedokok ma pusi alangli mathalo. Fake account bon, mane fake account ingdetlo bon pusi alangli chemathulo. Amatsi ko fake account alangli dak tok ingdetlo. Amat la fake account bon pu tokdet aphi ko komatne jir pu aphan phone call lo. Call lo nangli sir, nangli laso ke fake account kali bon, komatne nangliphan nang hack detlo. Oh, hack detlo pute lason son nangli kosonsi dak ketok ma, alangli ta lason nangtokdun melo. Oh, pu angke aphi la chemathulo. Chemathusi hack lo bon angke hack alam hadak tokdetlo. Amatsi alamthe hini kethom dokoklo. Amatsi mutu mathalo alamthe hini kethom dokok apotsi, laso amonit ketok binonglo bon pusi athok nangke alam nangpon. Seta dak pen itum mathadam non, mathadam sinang, mathadam, itum anuttin chinangpo, je alangli halaso inutvet holo alangli nervous asong dolo neli chinilo. Amatsi abang kethan lin alangli ta chini an pen tokbomlo. Lasi non aphi abang ke nelitum ato vel tum dilom tum chingki chelang pamelo, alangli phone check pamelo, lang pamelo, kali. Auto correction a problem. Auto correction a problem. Have peace upon you all pulo sigi tori mala sobang damrong. Amatsi alangli abang chichinilo, ajat puno. Alangli si tokkailo, tokkai apotsi, itum customary aphan itum aman pivek nangji pusi, itum kadokave chingvai chingsai pensi, kedap adap abang ke, arong ateng pen, rong asar atum along, banta kadokave ko yata hodai dam. Lake alangliphan choro nangji, alangli isi kachava biang thek, lapen rat athek, rat aphan matha pen chubi nang thek. Lason kedo ke, lake mesen alam. Lapen, laso along, neli kipudun kangtung abang lapulo, isi kiningduk alam abang lalo. Surjya Rongphar akehai, alangli ke inut non kekhibom EM, education EM. Alangli ketok junokpik an, alangli puthak. Je, alangliphan ingnar pastak bom nang, langmesak se pu. Junokpik mane inut EM ketok nangji alamthe ta kali, lapen kaningje nangji alamthe ta kali lake. Oh. Alanglitum ke itum a-guardian lo, Karbi Anglong a-guardian lo. Mane atum si kopine kechokche dokoklo pute kepakengdun nangji atum. Kapakengdun nangji atum. Noi kapakeng nangji kali, ahirjuno si pithurong. Lason pacheplang nang, lason pacheplang nang pusi puthurong. Labangso alam kene pen apot netum ta ningduklo. Labangso alam kene pen apot netum ta ningduklo. Karbi Anglong arat ta ningduklo. Inut EM kaningje nangji alam ke lake. Lapu-an kangton thek konat pen lo kacharli alangli. Lapu-an kiputot kipusi thek konat pen lo alangli kacharli. Lake itum chinilo ke alangli akamatha henlo dak abang. Komane amonit jongsi chingkoilo pulote halabangso amonit aphan kisakdun nangji ma? Ha? Kiberdun nangji ma? Kali. Inut kemesen a-leader atum asongjapo atum lo pulo tangte komane chingkoilo pulote halaphan ingthurdun nangji. Pena. Halalo di. Halalo akam, halalo klemvek nangji akam lagi. Sita non ke Surjya Rongphar akehai ke alangli lapuson si klemvek. Lapen Kangjang Terang. Alangli ke ron chithuri je chithurput nang pu laso alamthe pen apotsi. Di. Lasi nelitum overall thekdam longlo, especially ne Karbi Anglong arat aphan ni pudam o ingtungte, alanglitum ke ahok lo bon pusi pini pina comment nangtokdamlo, alanglitum thangnat akit adai abi. Social media along lamthe chepidun ta. Komane ke diya chohang dani nangli. Lahai kadokave la comment ke. Ahok alam abang lason ahok lo bon pu tin ko si abang lason nang comment lo lake choro lo sita. Sitame la non BJP lo non kedobom asongjapo atum. Lapen BJP along IT cell atum. Lapen especially non Kangjang Terang, lapen ke Surjya Rongphar atum ason son ke Karbi angbong dhorom amen pen kepacharvo akam si alangtum keklem. Lasi lake phere meme. Athe inut non kikhibom EM atum si, non ruling along kedobom kejabom atum si, Karbi angbong lapuson dhorom amen pen kiplak kiplek akam keklem alam kanghoi abang ke lake kehenopik alam lake. Itum angbong jongsi laso alam pen apot mo Karbi angbong ron dokok te. Karbi angbong ron dokok te chithu chithat pulote komat along de, apane akilosi ke. Itum akhei si loss pu ke ante. Lasi alanglitum lapuson statement kechipi lapuson ketok ke chepa-private nangji lake. Lake henodak alam lake. Angko chepa-private thek pu lake itum chinangpo. Ko-an kamatha karsik atum alanglitum. Pen khei pen ko-an kamatha atum ma. Dak masi itum theklong nangpo. Lasi labang ke ningduklo lake. Lapen hala alangli ta hala Sum Ronghang kechivoi pu Joyram Engleng aphoto post tang lo kente alang ta. Oh, lake Surjya Rongphar. Surjya Rongphar lo kente alang ta. Oh, itum theklonglo. Pini arni diya chohanglo mante la di. Chehang he. Chehang he la. Surjya Rongphar di. Surjya Rongphar ta hala Sum Ronghang akehai aphan. abang kepu puna reng-et bom un ahutsi alangliphan pura tokjir pen aphoto tartan pen Joram Engleng. Oh, Sum Ronghang, Joram Engleng di. Joram Engleng. Abang ke Sum Ronghang lo he. Chevoi ke Sum Ronghang lo. Aphoto ke tar abang Joram Engleng. Joram Engleng lo dolang, Joram Engleng akhai ke. Alangliphan ajumi, mane lason kethitang alam ansi ketok lo mati. Aphoto tardun tan lo mati. Anta halaso aputhak pini arni alangliphan diya chohang nangji pu BJP atum ma chethan ma. Di, lapen ke, lason thaksi alangli diya chohang lo ma alangliphan. Joram Engleng aphan. Lapen lason thaksi dosolang. Kedamtang arni ahut BJP atum West Karbi Anglong along itum APHLC asong japo atum office kangpi pura. Haladak lopeng rak lo. Halaso lopeng bang sa pijok ma va pijok, itum theklonglo lake. Halaso apot pini arni kopi apotlo, latum diya chohangdet Karbi Honghari atum aphan. Kopi apotlo lason keklem alanglitum. Haladak latum BJP ta dilungdun masi halabangso lopeng vat cholo itum theklonglo. Pi apot latum samri laso. Pi apotlo. Pini arni anta alangtum chepakerekre. Amethang chokchedetlo pu chikubirbe. Lasi itum chinilo. Itum chinilo alanglitum a-ot, BJP atum a-ot ke la Karbi angbong kepacharvoiji aphan, kephalangnoji aphansi keklem lapen alangtum chini. Alangli thekkai si ketok pu. Seta lam kabonai theke jumime jununo. Lasi leader pulote lason kali. Neli pudai mangke. Pen dhorom amen pen itum angbong pacharvoiji aphan klem nangnelo. Amu hela alangli ta pulo. A-Karbi nuan masave. La masave angbong seng ko kachethak thuji pu ke kilo kam lagi. Lasi nelitum pu lam tum. Si alangli pini lapuson, oh, puson ko pui ho. Aron ateng pen alangli keklem thek apot alangliphan choro lo ne. Nangtum Karbi ason dolang pu ta tame. Social media along penangan ma auto correction palang di. Auto correction ke lake word si correction tadi. Sentence kali, lason ta, charju sai, mate ladak lam keklang ason ko kasi lason ta. Sentence mane lake, sentence kali kali. Pura full sentence kali kali. Rest in peace di. La, sentence ke sentence lo he. Sitame nangli. Ding ore. Oh, lake nangli. Coba nang tok de klang lagi lake. Mata neli thane lo niphai pulo tangte di kaprek si men. Oh. Kangji lagi. Tadi. Laso alam he. Ako komane jongsi have a good day pu tokdunlo te, tokver, tokver, tokver lo te di ho laso apot. Lake automatic ko ke da auto correction ko ke. Pini have pu dolo te hala good day pu sitame men dangji. Anke rest in peace pu ke alangli tokdunpiklo. Hala, mane kechijang atum lo ke. Kechijang atum. Banyak tok lo lagi. Accident pini long di. Lason ke visun ko. Oh. Karbi Kurusar Chingrum Amei atum, nangliphan diya chohang nangji kali pulo tangte, lamhoi paliji pu lamthe alanglitum aphrang keng lo, lamthe kechepaklang ko lasi. KKC atum aphan kum lamthe si. KKC, kejapon kumam ke? Welson Tisso. Welson Tisso di. Welson Tisso akurusar abang ke lake neli chini ateng te Karbi Honghari atum ta accept si ko. Karbi Anglong arat accept si ko alangliphan kurusar ke. Alangli methang si kachikrong bo-i asonsi nelitum thekdam long. Lapen alangli ke kachobai alam si ke neli ke ke-ong. Nelitum thekdam long. Lapen ke KKC along amei phu lapen kongchunbang alam tano heta video ta viral do di. Mane arloso alam kever apiso chinidun tan hai theklonglo di. Lason aphansi kosonsi itum Karbi Honghari atum ta ingthir-et. Itum Karbi atum ingthir-et. Lason atum ke Honghari kene kurusar ke aning arlo ke lake hok he lake thekdak alam lo. Lapen neli alang ahokpet ke neli Welson Tisso alam ke neli chingkidang ingtungte ahok alam ke. Tapi nang arjudetlo pusi neli ningjedetpo. Dak alangli chobai pu alamthe ke isi neli isi a-proof nangpaklangpo. Neli ke-ong ke ningjedetlo, isi a-proof nangpaklangpo. Flyover kekim kerang un ahut Rongpharpi Rongbe atum la angsong adelong kedip pu un ahut alangliphansi Horbong Arnam kepapu. Kali ma kalang. Halaso alangli Horbong Arnam pulo, alangli kepachethang kopilo, Horbong Arnam kipu mepik. Thang akebeng kephan ave pinji pusi alangli ningjelo. Thang akebeng kephan ave klardak mesen me-et me pinji pusi alangli halaso ningjelo. Pini ason alangli Horbong Arnam pulo, penap ason a-flyover adelong kirung pen mat ruphun. A-machine ta hingno lap monit apran asap lo damde dei. Damde jonglo. Te alangli halaso a-Horbong Arnam kipu ahut kechokchedet ajoine lo. Chokche pute rat aphan chokchedetlo. Ko puthu hoi ke nai beran alangli ningje me ke. Ta labangso alam alangli ningjejesi henodak sitame, o mesen choklim pu than ma. Padu phoset lo ke nangkeklem keklem atum. Dak pensi itum chinilo alangli kachobai akurusar. Labang itum pung tung lagi. Rat ta chini alangli a-or adur koson ma. Phatek ta kejang nangtanglo ke alangli. Pi apotsi phatek ta kejang. Lamki lake. Lamki pensi phate kejang, kejun ta lamki pen la, itum chinilo. Ko phulap pulote dothulo alangli aphan ke therak tumi meji. Lang ke neli ta, neli hobang chepate ring kelo. Lasi koson mesa alangliphan itum diya chohang, kopi angle pen alangliphan diya chohang. Alangli. Lapen aron ateng pen, haladak konatsi alangli ke vision ma. Dei. Haladak non Phumen Ingti arong ta, haladak agaonbura rong asar, amekar rong asar pen danglok, amekar kadokave hadak atum athengno si alangli customary aron ateng pen, banta kadokave, kove hodai lo ke. Hala ke kete.